Azul ay imeddukal, azul akk a wid i ɣ-iḥemmlen. D aḥmayan. Voilà. Rǧu, mačči d aqamum i wen-d-sekneɣ. Azul akk fell-awen, azul d aḥmayan, wid ɣ-iḥemmlen. Aql-i axeddam ɛla kulli ḥal, smeḥt-iyi kan. Aql-i deg yiwen ucaṭu, Aïe, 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 aïe. Bonjour. Ouais, ça va. Ad tettwalim. Ça va? Voilà, lsant akk llebsa-nni, 1814. Château Napoléon. Ba, Ḥmed Aberkan i iɛussen château Napoléon ass-agi. Ba, voilà. Atan anda yesɛedday akk ussan-is Napoléon. Aya akk,